U idiličnoj atmosferi na oko 1500 metara nadmorske visine košarkaši Splita obavljaju svoje 10-dnevne visinske pripreme. Rogla je po drugi put postala utočište žutima u bijegu od ljetnih vrućina. Žuti ostaju u ovom biseru Slovenije do 26. kolovoza, nakon čega slijedi serija pripremnih utakmica i turnira. Na lažini suvoj ležat, na osami blizu mora, nad pučinom tebe gledat. Moj galebe, tebe gledat, s tobom letit, povrh svega nimat straja. Pitali smo trenera Subotića o stanju u momčadi i kakva su očekivanja Splita u novoj sezoni. Pa mislim da je do sada sve poteklo po planu, onako kako smo se crtali. Dobro je to što nismo imali nekih ozbiljnih ozljeda. Pridružili su se i dva Amerikanca. I Poljo radi vrlo dobro, ja sam zadovoljan kako on radi. Treba uzeti u obzir da on godinu do dana nije igrao košarku. I mislim da smo na pravom putu. Kako će Split igrati na ovoj sezoni? Slušajte, mi smo zamijenili puno igrača. To je praktično jedna nova momčad. To je dosta novih igrača. Treba će sigurno vremena da se uigramo, treba će dosta prijateljskih utakmica koje već imamo zakazane sa jatnim protivnice koji igraju Uleb Kup. Naša igra će se sigurno bazirati isto kao prošle godine. Agresivnosti, dobroj obrani. Jedna igra koja se svidla pogotovo našoj publici. Zbog toga se publika vratila u dvoranu i mislim da mora to biti recept i za ovu godinu. Bez pristanka nama si je i da ništa na tvom nebu i na moru bisno nije. Moj galebe, bisno nije dokle krila tebe nose kud dok želiš, pa ne veri oni suncu, ti se i veseliš na osami blizu mora, dok se sunce zemlji smije. Slušam tebe kako kličeš, lipo mi je, lipo mi je. Kako pripreme ulaze u svoju završnicu? Igrače Splita je na Rogli posjetio i predsjednik kluba Dino Radža. S njim smo nakratko razgovarali o njegovom pogledu na novu sezonu. Pa ja se nadam da ćemo napraviti jedan korak naprijed od ovog lani, da smo naučili da nema bez obrane srca rezultata i na onome od lani treba graditi dalje. Je da smo napravili dosta promjena u momčadi, neke silom prilika, ali mislim da isto imamo dobru momčadu da se možemo boriti za. Na lažini suvoj ležat, na osami blizu mora, nad pučinom tebe gledat. Moj galebe,
tebe gledat, s tobom letit, povrh svega nimat stranja, pa prkosit svakoj buri i ne veri čas vevaja. Moj galebe, čas vevaja u svom bisu, da i more vrijepi mi, bit gospodar usred svega, živog lica tu visini kada sunce bez pristanka nama sije i da ništa na tvom nebu i na moru bisno nije. Moj galebe, bisno nije dokle krila tebe nose kud dok želiš, pa ne veri oni suncu, ti se rugaš i veseliš na osami blizu mora, dok se sunce zemlji smije. Slušam tebe kako kličeš, lipo mi je, moj galebe. Ko je najbolji? Svi! Svaki svoju